Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Opening song sāhaosa jiakha, thāda ngachangshilāk eina kasā thāda theijila. Laa semsem ngashum ninir kasā church khangasā. Kala aja choir bingna laa, ayar ngaleiwui laa kasā thāda, apong ngatei ngatei improvise sālaga, ishi choir master eina pianist effort kachungkha milaga sāda khalei chi theilaga, appreciate sāna ko, Ojā Ringphāmei eina Ojā Ringmeikhan. Varena mataimeida somiranu, laga laa sak hi naniwui department da, hi naniwui field da, mathālāk eina singmilu, mathālāk eina mathāsangngasaksa kaji hila hāngngailāk ko. Kazingramliva laa mang sālaga okthuira jidalei. Laga okathuili laa masākathei, laa maningsangbing, laa masāngaibing chiva kazingramli kathā marao do, machukyāngra. Vareli khokharum mangra jidalei, laa sālaga ngathor ngazin ngashun ngayā, laa eina Vareli masot chikatra jidalei. Ithumwuili laa kasānao chunglāk eina shokngasaksa, kala laa sāngaida khalei naoshinaobing shokrāda khalei ithum Vareli masot khami laa sāngasaksa. Akhon hi Varena khamina, Varewui vang matuisa, Varewui vang laa sāsa. Ithum naongarā chungmeida shokranu, TBC Checkon li laa kasā tarākha shokhaoda mibingna yangrālaga singing church na da theiranu kaji hi iwui seihā kasālāka. Khristawui mingli Advent wui ringkaphā salam rāzanghai kachivali midalei, kala online li ngarumda khalei shitkasangabing saikoralila arui ngathor atam hitharan, na khangarumwui vang ithumwui khokharum hi mapung kaphāna kaji hi hāngngailāka. Athangla hāngngaira, achiva masotmi khavai maram tarākha leidalei. Ithum yangung yangvā sālaga ithumwui flooring hi hingpit eina kupsanghai chi maphaningsāmana, as masārarki jidalei da phaningsai. Kha kathāda church member kachivana, naoshinao kateonaola zang, aja Sunday school naongarāla zangserlei. Sunday school naongarābing oyarmi, nathumla zang jino aja flooring sāhai. Mi avavana tiles avarip shok jidalei. Member katongana, naoshinaoli pamda khalei katonga, nashi shimkhurli mi phangā leiakha tiles phangā. Katonga ngaraichāda shoklaga aja hamkhui jidalei, maningsi ja, masārar jidalei, church pheisā maleila. Kha nana, nawui lupā shākhani hangphangā chi, tiles akha nana donate sākhamiwui vang eina aja hingpit eina ringphālāk eina kapam samkaphang ko. Chieina church wui flooring kasemli, naongarābing nathumla zangser ko, ishi Sunday school naongarābing nathum zangser ko. Khararnaobing katonga zanglaga sākahaina, Vareli masotmisa. Ithum Vare shānglāka. As hithāda sākhuira maphaningsāmana. Thāda lungkui hamlaga, shanaobingwui pheihop tarākha teksanglaga rāhaina kha, ara matekluimara, ringphāmeihaora, Christmas khamayon, ringphāmeihaora, church li vākapam, ringphāmeihaora, sari khamathā sanghaimeihaora, pheihop kathar tonghaimeira. Aja hi ithum saikorana sākhuihaira, Vareli ningshisa. Work in charge bingli maningshisāda mararlākmana. Shimwui ot mangā, office ot mangā, notāserlaga, ngashun ngayā hili duty tālaga ot sāmikahaina. Aja Sunday School Department wui kupkasang akumbai kazipla ngasādalei. Naongarābingva shim mungluila phonda hili pamlaga athumwui program khangatatei activities sāvāthuihaora. Naongarābing, Sunday School ojābing saikora, Sunday School ojābing akhashi khanganingkāmilsa. Kumpeida ithumli, ithumwui naongarābing avāvana hili, thāda nganingsālu nganingda khaleibingva. Yang, avāvabingna hili layālāk eina Vareli khorumkakhui atam samkaphang. Naongarābing pamhaiakha naongarābingwui ningkharak kazang. Lecture nganālala nganāri nganāra machi. Shokzang kasā naongarāli thanshok, thanzang. Chiwui pera khikha trouble akhala makhuila. Aja, kumpeida ithum ringphālāk eina Vareli masot khami khokharum zatrāhaida. Laga chi khipākhawui vang eina maningmada, aja ojābing, Sunday school ojābing hina ithumwui vang chotkhamiwui vangna. Athumna sacrifice sākhami. Hili lecture nganāngai, lecture la manganā. Hili church wui kashok kazang khokharumli zangngailāk kha mazang. Naongarābingli, ngalāngzālāk eina naongarābingli tamkachithei, naongarābingwui vang Christian education fit sālaga, aja ithumwui naongarābingna zingkum kapai samkaphang ringphānai. Sunday school superintendent na thānlaga, Sunday school ojābing katongali, ithum katongana akshida Sunday school ojābingwui vang pāng kaphei misei. Ningshishi haira kho pammilu. Ningshilāk haira kaji hāngngai yang, kala naongarābing kachungkha tamkhuikahai chi aman saklāk kahai lanna da phaningngasakngai. Sunday school wui ministry li atam kachida support sāda khalei Women Society. Women Society wui kathānabing, women chairperson na thānlaga, office bearer bing, executive bing, women members katonga, maningshi sāda maram kho nashili. Naongarā kasem hili, aja ojābingwui honorarium. Ningshi kachangkhatnei, nao kasem hili avangarāwui burden kachungkha zanglaga, avangarāna sponsor sālaga, ithumli support sārāmikahai saikora chiwui vangla ningshishi haira kho kaji Women Society la hāngkhangainei. I sāngna mamatuimara, message katonga arui ngathor sānghai laa chili zangserhainei. Chili zangserhainei, mamatuila mayāhainei, arui ngathorva, kachangkhatva, laa chili zangserhainei. Rālu ali khorumsa. Oh, come, let us adore him kaji chinei. Yang? Ajawui Christmas, rāda khalei Christmas hi khipākhali adore masāmara. Christmas wui decoration mathālāk eina ya, khamathā, ishi shimwui decoration light khamathā, chili adore masāmara. Iwui dress khamathā, Christmas wui shopping sālaga dress khamathā lokakhui chili adore masāmara. Nashi shimwui lights pemda sanghai decoration chili adore masāmara. Hoksā sālei zanglaga lumlāk eina kapam chili adore masāmara. Kha kali adore sāsi do? Ithumwui vang pharāmikida khalei Proho Jishu Khrista ali adore sāra. Ali khorumra kajiwui message chi arui ngathor hunnakha hānglaga kupsanghaora ina. Arui ngathor Advent wui tuipong hi sigui khonsaiwui sokhami. Sigui khonsai chiwui sokhami. Manger chiwui blessing kaji maramli ina shilāk eina matuingai jiksanei. Philippinao akhum 2wui tuichā 6 eina 7 chi mathālāk eina tharzari eina pāmihaira. Arui ina, Varewui khangachā chi awuili leichinga, kha ana Vareli ngaraichākhavai masālākmana. A khalatta mareochao, awui khalalei saikora horhailaga rao akhawui khangachā sāi. Mi akha ngasālaga mikumowui khangachā eina rai jidai. Advent khamayon kaji hiva, ithumna aja hili shāraida khalei khuira thaomei mati chi, week mati, hapta mati chi signify kasāna. Mangāli shāraida khalei. Ajana Christmas rākida khalei hapta haokaphok kharena. Candle la akha shārai. Hapta kakhane next Sunday li candle khani shāra. Kakathumali kathum shāra. Khamati rāhai atam tharan Christmas rāhaora. Chieina ithumna Advent khamayon atam tharan thāda ithumwui convenience sālāka atam kachāli khamayon kaji hi mashungna machimana. Kha hapta Advent mayonra jiakha hapta mati. Christmas marārangkhawui alung hi Christmas wui hapta chi zangda mati kāngasaklaga chili khamayon kaji hi mashunglāka da hānga. Advent kaji hiva, it is a season of expectation. Khangaraiwui season na jidai. Kala kachikathā akha samphanglapai da expect kasā kahon. Honchingching eina kahon kajili kahāngna jimo, chikathāwui season na jidai. Church ithumbingna ngashit kahai Khrista, promised Messiah, rākapharā chili kahon. Kahon mang maningla, samphangkhuira da kahon. Shingra hi phaptāsei. Samphangkhuira da kahon. O Christmas rārada leida khangarai chi, chieina thāda Christmas na rāshungrot kahai pa chi maningla, rāra chi, Christmas rārada lei, Khrista kapharā atam rārada lei da ngarailaga, ali samphangkhuira da kahonna jidai. Khipāna Ithum khipānakha naram ungkhavai gari ngarailaga, gari chi rā chieina yangkhuilaga, thāda matongla ungkapai maningla. Kha katonglāk chi, laga ung chi. Christmas rārāda lei, huikhame chi rārāda lei kaji thei. Ali tonglāk chi, ali zangpam saklāk chi. Laga mirin hi ringphā khameiya, ringyā khameiya okathui kaji chili Advent kahona. Jishu Khristana rākapharāwui khararchan shāser kahaina, i tarākha mahāngluimara, kali rāpharā, kachikathā apamli pharā, kachikathā shimli pharā, kayākha si masaida pharā, kayākha khayākāda pharā, ithumna theiser kahaina, tarākha mahāngluimara kha, ithumwui okathuili avāvana nao kapharā atam tharanli, iwui nao kapharā atam tharanli, kashunglāk eina pharākhavai plan sāser. Kakashung hospital li pharāsanga. Ayar kakashung apamli baby shower sāmi, nao chi marāpharāranglaga, kashan kachon tarākha ngarānsanga. Laga nao chi rāpharā chieina mayarnao nika shanao nika matheimana, kha shanaowuila losang, mayarnaowuila losanglaga ava china ngarai, avā china ngarai, shimkhur china ngarai. Pet khamathā losang. Nao chi ungpivai khavai, ungchipet khavai, pharākahai chili nao chili chipetsang khavai, pet khamathā sem, losang. Bedsheet khamathā nao china leishilāk eina pipai khavai sem okathuiwui. Avāva ithumwui decorate sākahaiya khamathā room chili iwui nao chili chipetngailāka. Kha ithumwui huikhame Jishu Khristana rākapharā atam tharan, ana sigui khongsaili rāpharāi chiko. Kala sigui khongsaili rākapharā kaji chi accident na da phaningsāra? No, accident maningmana jidai. Khristali manger naoli sigui khongsaili rāpharāra kaji hiva intentional sālāka. Varivarana chithāra da ngarānkahaina jidai. Thāda accident eina chili rāpharākahai maningmana. Sikachāng atam chili Mary eina Josephna yāmung yāmvāla ngasamzatlaga shimzun phākazat, ram chili shimzun masamphangthuda sigui khongsainaoli vākatā accident maningmana jimo. Varivarana chithāda ngarānhaisai jidai. Chithāra da ngarānpinghai kasāna jimo. Ngashit kahai chi rākashokna jidai. Laga china ithumli awui humility, Jishu Khristawui khanem, tākui kahai, nemlāk eina rāokkathui, nemlāk kahaiya mili ngaraichāda okthuipai khavai, kachāma mibing chili ngaraichāda okthuingarumpai khavai, ngaraichāda samphangpai khavai, ana khanemma, nemmeikap kaja apam khuilaga rākapharāna da kahāngna va. From the manger came humility. Sigui khongsaili kapharā manga eina tākui kahai, nemlāk kahai chi okathuili khuirākhamina. Ithumna Luke chapter 2 verse 7 lila kapā atam tharanli, "She wrapped him in clothes and laid him in a manger." Ali nao khalui eina khaluilaga sigui khongsaili chipethai, khiwuivang khala kaja kha chili ani shimzun mangarinthuwa. Shimzun mangarinthuwa. Chieina ngathor pākahai Philippians chapter 2 verse 6 to 7. Awui khalalei saikora horhailaga rao akhawui khangachā sāi. Varena ngaraichai kaji chi hāngda lei. Ala Varivaralāka. Varivarawui khangam kharei mangapaimana. Ana mareo chao eina sāngailāk eina ana sacrifice sāi. Khiwuivang eina ana nemlāk eina kharā do? Why did he come so low? Khiwuivang do? Varivara china nemlāk kahai mirin chieina okathuili khiwuivang kharā khala? Maramva, awui leikashi chi samphang khavai nemna kahai mi maleingasakmara kajidai. Awui leikashi chi samphang khavai nemna kahai mi maleithu. Yo, stage akhali rāpharāhaoda, khanemabing awui leikashi chi masamphangthui jimo, machikhavai. Shānglāk kahai apamli rāpharāhaoda, nemlāk kahai kachāma mipā china, kashāngabing chili makāngaphanthuda, awui leikashi chi masamphangpaishina chang, kaji chi machuklaga, phaninglaga, Avā Varivarana ithumli huikhamiya okathuili chihokharā atam tharan, nemmeikap kaja apam raonao akha sāda rāpharā khangasakna jidai. Chi sakta mamachuk yanglang do ithum, machuk yangra, phaning yangra. Nemmeikap kaji apamli rākapharā hi, Khanem, nemlala nemmataimeikap kaja athumbingnala awui leikashi hi samphangkhavaina jidalei. Kachāmalila, tonlāk kahaiya milila, nemlala nemmataimeikap kaja alila, samphangserranu iwui leikashi hi da, khanema manger naoli rākapharāna jidalei. Sigui khongsainaoli rākapharāna jidalei. Kala ana nemlāk kahai apamli rākapharāwui kakhalatva, ithumbingna awui apam chili zangpaikhavaina. Ana leida khalei apam chili zangpaikhavaina. Ithumwui okathui. Ithumwui okathui hi eina, awui okathui, Varivara Jishu Khristawui okathui chili zangngarumpaikhavai nemmeikap kaji eina hāngna jidalei. Kala lukhamashan china rida ithumli tāngkhangarok apamna jimo. Kazingramna okathuili tākhangarok apamna jimo, manger chiya. Chiyākha hakkhamahā kazingram china okathuili okthuida khaleiya morei kaphunga ithumbingli tāngarokkhui chi. Leikashiyabing chi saklāk eina machukyangra. Jishu Khrista amashana chiyākha khanema apam kapangkakhui, kapangkhuiakha, ana rākhamiya mibing ithumbingna kayākha nemda okthuirānkhala chang, kayākha malung nimda okthuirānkhala chang, kayākha tākui eina okthuirānkhala chang kaji hi arui ngathor Advent wui message hina ithumli kahāngna. Kayākha humble sāmeida zatngayi do, kayākha nemda zatngayi do. Chiwuivang eina Advent Christmas khamayon hina ithumli khi mayangla jiakha, Khristana sāchithei kahai chi yanglaga humble sālāk eina ringkhangasak, ringkhavai apong phākhami. Langkaso mirinwui eina ning ngatei ngasakkhangai. Shampat eina simplicity, shampat kahai mirinli okthui ngasakkhangai. Jishuna okathuili otram ngathākhami thāda, ithumna mibinglila otram ngathāmikhavai Varena ithumli rākahona jidalei. Sigui khongsainao chiwui eina malung khanima wungnao rāko, kala ithumli malung nimda khanema tākui kahai mirin chili ringngasakngailāka jiko. Mikumo ithumli langsongailāk chang. Langsongailāk, iwui kathem leikahai atam tharan, iwui kashāng leikahai atam tharan, iwui theithangkhamei leikahai atam tharan, langsongailāka. Kha iwui theithangkhamei chi, iwui kathem chi, iwui kashāng chi, Varewui mangāli khikha masāpaimana. Varewui naomayara chiyākha kachuiya, tekhamatei pemkahaiya, Varewui naomayara a china nemmeikap kaja pheikar khuilaga iwui vang kharāna jidalei. Shingra, arui ngathor rākada khalei ithum katonga huikhame rāpharāhaira kaji tui hi rimeikapta awungabingli marāhāngmana jiko. Rimeikapta kathema philosopher bingli marāhāngmana jiko. Kashāngapa chili marāhāngmana jiko. Kha nemlāk eina okathuiya khipāli rāhāng do? Shepherds bingli rāhānga jiko. Yao homda khaleibingli rāhānga jidalei. Yao homda khaleiya, mibingna ignore sākahaiya kachāmabing, mibingna matharmana yava da unclean kaphaninga athumbing chili rimeikapta pao chi rāhānga. Khiwuivang eina athumli rākahāng do? Kaja paokaphā kaji hiya standard maleimana jidalei. Paokaphā kaji hiya stage mangavāmana jidalei. Paokaphā kaji hiya, hiya chuikhameibingna nganākhavai message na, hipa hina nemkhameibingna nganākhavai message na da mangavāmana jimo. Paokaphā kaji hiya katongana nganākhuikhavaina jidalei, akhamang jidalei. Chiwuivang eina nemmeikap kaja mibingwui eina haophok jiko message hiya. Aja Advent ngathor atam hitharan ithumli message mikhangai chiya, nawui huikhame rāhaira. Ali samphangkida na kashāng darkar masāmana. Ali samphangkida na perfect kasā darkar masāmana. Nana ali samphangkhavai hotnada yākkākhavai effort mikhavaila darkar masāmana. Khiwuivang do? Ana tāngarok kakhuina nali jidalei. Yang? Ithumna ali samphangkhavai kaphung kachu yākkazat thāda effort khami darkar maleimana. Kha ana thāda tālaga tāsamphangkahaina, tāngarok kahaina jidalei. Rāpharāmikahaina jidalei. Thāda na mayāra kha mamayāra khala kaji tui mangwui. He has come down to you. Tekhamatei katonga chihohailaga iwuili tāhaina jidalei. Maringphāna mala chi, Good news maningla ji. Yang? I kathar, iwui kashāng, iwui sākashap, iwui kathem, akhala demand masāmana. Advent hina ithumli khi phaningkhui ngasakkhala jiakha, ithumna ngacheelāk eina leilakha, ana tāsamphanghaira, mangacheealu kaji kahāngna. Ithumna ngazanlāk eina leilakha, ana ithumli tāsamphanghaoda ara, cho, mangacheeluilu, matharimluilu, makhanangluilu. As thāhaosi kada give up sāhaora da leilaga, ana tāsamphangahaiwui vang eina give up masāluimara. Move on sālu, jidai. Zatlu, give up masāpaimana. Sigui khongsaili rākapharā mangā eina, okathuina mamikharar, kala makhuithuilui kapai, lukhamashan, kachihān, grace, hope, khuirāmi jidai. Okathuina khuithuiluipaila, makhuithuiluipai. Okathuina mishapla, lukhamashan, mamishapmana. Okathuina kachihān mishaprala ili, mamishapmana. Kha sigui khongsainao china ili kachihān miya jiko. Sigui khongsainao chi leikasāwui vang ili lukhamashan, grace, rākashungna jidai. From the manger came salvation. Sigui khongsainao chiwui eina huikhami rāi jidai. Aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhami akha pharāhaira, our Proho Khristana. Today in the town of David, a Savior has been born to you. Savior jilāk chang, huikhami nao pharāhaira jidai. Khangatei kapharā maning ko, kha Savior kapharā ko shingra. Khangatei philosopher kapharā maningmana, ojā teacher kapharā maningmana, miracle perform sākhavai kapharā mang maningmana, kha Savior kapharā. Kankhui khavai, nali hokhui khavai kapharāna jidai. Chieina kathemabingna kahāng, sigui khongsaiwui thingnao chi, sigui khongsaili semkahai thing china, ana phungki kaji cross chili ngashan khavāwui amahāna hāngdai. Kala ali nao khaluinao eina khalui kahaiya nao khalui china, ali kachizan tharan, kachon, kachara khamenga, kachon eina romra kaji chili ngashan khavāwui amahāna hānglei. Thākha ana rākapharā, ana kathi, kayākha humble sāda thi do. Criminal akha thāda thi. Nemmeikap kaji, simasaimeikap kaji, cross li thi. Simasaimeikap kaji, sigui khongsaili pharāi. Awui kathi eina awui kapharā connection lei. Ali nao kharui, kakhalui chieina, ali awui phasāli kathi dangon, kachon eina romkhamiwui connection lei jidai. Leikashiyabing, Christmas va mayonlaga, Khristali va miss sāpai jidai. Carol laa va tarākha sālaga, arui ngathor laa kasā thāda, Christmas wui laa va tarākha carol singing li va saklāk eina participate sālaga, huikhamili miss sāpai jidai. Candle kasharli va, lights kasharli va, zanglāk ko kha tangkhamangli zatthuihaipai jiko shingra. Shimkhurli light kasharli va zanglāk chi. Decoration kasāli star khangkāli va zanglāk ko. Shongfa shim horcham ring eina pamngaida pamlāk ko kapamma. Kha tangmang tingkahai mirinli ringshonpai jiko. Ringthuihaipai jiko. Yang. Hoksāva, chinikurva shaikhuilāk ko, shimlāk kahai, ngamulāk kahai chi. Kha mirinva, mangamulāk chi, mashimlāk kaja. Khāshi kahaiya, thurshi kahaiya mirinli ringthuihaipai jiko, ning masharakha. Christmas shopping va tarākha sā ko, kha wuklungli khamasai sāsāpai ko jidai. Sikachāngli jaoda lumtur kahai kashan kachon khamathā tarākha lokhui ko, kha wuklungva makuinen eina nothaipai jiko. Chiwui vangda arui ngathor Advent khamayona. Rāzanghai ithum saikorali Advent hiwui salām kala message hiva Christmas rāshungkida hapta kathum mati vātda khaleili, Vareli ithum wuklung eina khangarai kahon, hon chingching eina kahon, ya katharan rāshungni khala da kahon, Laga rāshung chieina kānthui kahai pa maningla, ngarok kakhui, expect sālaga ngaraihaoda, kachikathā kha samphanglākra kaji ngaraihaoda, samphang kakhui, ngarok kakhui. Ngarai ngarailaga mangarok kathui samyui kahai. Shokpai jida. Khangaraiva, khangaraiva nala ngarai jidala, ala ngarai jidala, ngaraiser jidala. Kha nava mangarok khuithu ji, a kharā atamli nava samyui kahai. Shongfa ngateithui haira sā. Na masamphangkhuithu ji. Khangaraiva ngarai ji. Honchingchingva hon ji. Kha mahonkhuithu ji, masamphangkhuithu ji. Sāngaila, masāngai. Honda honakha, ngaraida ngaraikha, samphangkhuilākra. Nimla, samphangkhuilākra. Ngarokkhuilākki jina. Chi mamalaisa. Ajawui Advent hili, nana kapangkhuiki kaji chi khi do. I honphok haira. Samngarokra, samphangkhuilākra. I candle light sharphok haira, kahorli ringlākra, zatlākra. Shaikaphā khangama kashim, tarākha shaira, thākhameina iwui mirinla shimshik kahai mirin ringra. Sikachāng sāhaoda lumtur kahai kashan chon ngavaikhuira, kha iwui lunglila lumtur kahaiya huikhame rāpharāngasakra. Chikathāwui ningphanin machuklaga, ajawui Advent eina haophoklaga, seihā sāmamānlaga shimkhur kachivali, Prince of Peace for my family. Prince of Peace for your family. Ya? Chingri kahai wungnao chi nawui shimkhurli rāpharākasang. Chingri kahai wungnao chi iwui shimkhurli rāpharākasang. Na malung khanima awunga chili masamphangkhuira do. Ana khuirākhami kachihān chi na makhuira do. Ana offer sāda khalei huikhame chi na makhuira do. Sikhui khongsai china ithumli offer sāda lei jiko aja arui ngathor atam hitharan. Katonga chi arui ngathor samphangki kajina jiko. Christmas li samphangrana jiko. Leichun kahon, honchingching honlaga ngaraikhuisa. Masamyuihaisa, miss sāpaishina, mangarokkhuithu paishina, ngarokkhuilāksa kaji hi saikorali hānghaina. 2025 wui Christmas, kala rārāda khalei 2026 wui New Year, kumthar, ringkaphā kum ngasāsa, ringkaphā ngakhai khangahaiya Christmas ngasāsa kaji hi hāngkahaina. Varena somiserra. Amen.